Nari nababwiye ko mu gice kigira kabiri ca kino kiganiro tuzakuba turi kumwe n'umugwi God's Intimate. Turi kumwe nabo, ndi kumwe n'abahungu babiri hano. Reka ndabaha umwanya baturamutse, batubwire ibitari bike ku mugwi. Reka mpere hano. Shalom shalom. Ku mazina nitwa Iritegereza Alden, nkaba ndi umwana w'Imana, ndakijijwe, nkaba ndi mu mugwi witwa God is Intimate. Yego. Karibu cyane. Arden. Yego. Okay. Merci. Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo. Hama nitwa Nshimiyimana Patience, nkaba ndi umwe mu bagize umugwi God's Intimate. Yego. Ngira mwavyumvise ko turi kumwe na God's Intimate. Mbega hajya umugwi urongowe nande? Watanguye ryari? Ego, ikibazo cyiza. Umugwi urongowe n'umwe muri twebwe yitwa Iritegereza Arden, ari nawe ari Kumwe hano. Yego cyane. Hama uburyo twatanguyemwo, twari dusanzwe turi abagenzi muri quartier kurya nyene twakuriye hamwe. Hama ijambo riza muri we, agira iyerekwa yuko twoshobora kuja hamwe tukubaka ikintu kimwe, kurya kuntu twahura dukina agapira, kurya kuntu duhura tuja mu bindi bintu. Avuga ati twoshobora guhura tukaja mu guhimbaza Imana, ariko guca dukoranira hamwe itariki 1 y'ukwicenda muri 2022. Yego. Murongozi. Yego. Dusigurire umugwi God's Intimate, kubera iki mwawise gutyo, hanyuma ugizwe n'abandi. Yego, umugwi God is Intimate twahise nawe isuko kubera ko iyerekwa Imana yari yarampaye imbere ko utangura. Bisanzwe ni ikintu namenye kuva kera. Hari haciye igihe kinini cane mfise ingabire yo kuririmba, ariko nkiyumvira ati: "Eske ino ngabire nzoyagura gute? Nzoririmba gute? Nzoshobora kuja imbere y'abantu gute?" Ariko Imana irampa iyerekwa yuko hariho aba frères dushobora kuba turi kumwe muri quartier bafise ingabire nk'iyo mfise, kuko nakuze ndi umuntu nkunda kuririmba style bakunze kuvuga yitwa a cappella. Ni ukuvuga ko ni igihe umuntu ariko aririmba akoresha umunwa wiwe, ata instrument ariko arakoresha. Rero narabikunda cane, ariko kandi birampa iyindi courage kubona abandi ba frères tubana muri quartier bakunze gusenga, bakunda gusenga, basanzwe bakijijwe, bafise ingabire nk'iyo mfise. Vyarampaye inspiration ikomeye cane yo kumva ko noshobora kubasangiza iciyumviro mfise c'uko twotangura groupe. Hama Imana irampa izina y'uko twoyita God is Intimate, ni ukuvuga akadasohoka ku Mana. Amen. Ni ukuvuga les intimes de Dieu, abantu bashobora kuba bari inshuti cane ku Mana. Ego. Wow, powerful. Umugwi ugizwe n'abandi muri kino gihe? Okay, umugwi ugizwe n'abantu batandatu. Turi batandatu. Twese turi imisore, nkuko benshi bakunze kubivuga. Yego, ni batandatu, sinzi ko bose twavuga amazina. Cane gose. Hariho uwitwa Hariho wewe. Jewe n'uyu mwatwumvise amazina. Yego, hariho n'abandi, uwitwa Gimeole Irakoze, hariho uwitwa Iteka MC, hari uwitwa Ndayisenga Clovis n'uwitwa Igabaneza Darcy. Yego. Wow. Hanyuma ibikorwa mumaze gukora nibi? Igikorwa cacu ca mbere sinavuga ko ari icy'iwacu comme tel, ariko twarakoze cover. Iyi ni indirimbo twasubiyemo ya Noel, twarigeze kuba tuyikora ico gihe nyene tugitangura. Ndibuka yari uwo mwaka nyene wa 2022. Umwaka ugiye guhera twarakoze cover, turakora song ya Noel. Ariko mu nyuma yaho twariyumviriye, twaragize icyumviro, turagura cane ingabire yacu, kumva ko twoshobora gutangura kwandika indirimbo zacu kugira ngo dushobore kuba natwe twotanga ingabire ikiri muri twebwe, ingabire ziri muri twebwe, kwandika no kuririmba, byose tukabishyira ahabona. Ego. Tubakiriye munsi indirimbo nshasha. Ego. Murashaka kuturimbira ka refrain kayo? Ego. Ndagushima mukunzi mwiza, wewe muzi nkuramu mwiza, ndagushima mukunzi mwiza, wewe muzi nkuramu mwiza. Mwami ukiza, niwe Mwami ukiza, niwe Mwami ukiza, niwe Mwami ukiza. Ngo ndagushima mukunzi mukiza Mwiza. Mwiza. Aha, mwandika gute? Mbega muraja hamwe nk'umugwi canke umwe arandika akazana umugwi? Ku bisanzwe ukuntu twandika, umwe wese arafise uburenganzira bwo gushobora kwandika indirimbo sero nuko Imana yamurongoye, kuko iyo twandika hari igihe si twebwe amajambo tuyiremera, ariko turonka inspiration ivuye ku Mana. Rero nta muntu umwe yimiriwe mu mugwi kuzana indirimbo. Umwe wese uko aba arongoye canke Imana yamuhaye message yo kwandika, arashobora kwandika indirimbo akayizana hagati muri twebwe, hama tukayumviriza, tukayikorerako kugira ngo dushobore kuba twayishyira ahabona. Yego. Patience, kuba mu mugwi vyaguhaye experience? Ego, kuba mu mugwi byamfashije kugira ne kumenya kubana n'abandi, umuntu ukamenya kwakira ibibazo by'abandi, kuko mu mugwi ingene tuba tubayeho, ndashobora kuba numva ati ndafise indirimbo, ariko ugasanga hari uwundi nawe afise iyindi. Wumva utamenyereye kuba mu mugwi, uca wumva umengo boca bakora irya ndirimbo y'iwawe nyene. Ego, ariko wamaze kumenyera mu mugwi, uramenya gupartager hamwe n'abandi, ukamenya ko ivyumviro by'abandi bikenewe. Ego, ico rero caramfashije cyane, kandi byatumye kubera ko turicara hamwe tukigisha ijambo ry'Imana, byatumye ndonka ubundi bumenyi, nkashika ku rundi rugezo mu bijanye n'ijambo ry'Imana. Ego. Amen. Hanyuma mu migambi ya kazoza, umugwi God's Intimate ubona he? Ego, murakoze kubaza ico kibazo cane. Ku bisanzwe ico caje imbere yuko no mu gutangura, kuko niyerekwa Imana ibihaye umuntu iyo aja gutangura ikintu. Imana yaranyeretse ikintu, ni ikintu nasangije n'abafrère banje imbere yuko mu gutangura. Bumva ni ikintu ciza cane, kubera ko hambavu yo gukora bino, ariko ni byiza kubikora dufise objectif y'aho dushaka gushika, kandi yaho yuko dushaka gushikana ubutumwa bwiza kure. Hambavu yo gushikana ubutumwa bwiza kure, hari vyinshi Imana iba yokorera umuntu kugira ngo abisangize n'abandi. Hambavu yo gukoresha ingabire zacu mu kuririmba, turafise iyerekwa yuko benshi ubutumwa bwiza bo butarashikira ushobora kubashikira biciye mu ndirimbo mpimaza Imana dushobora kuba turirimba. Hama hambavu y'ivyo, natwe ko Imana ishobora kuba yoduhezagira, tukumva ko twohezagira n'abandi mu buryo butandukanye. Yego, kuko ijambo ry'Imana risanzwe ribivuga ngo niwagira neza mugenzi wawe, uzoba ukoze igikorwa ciza Imana ishima. Ya, natwe nivyo dukunda cane, kandi twumva ko twokwitwararika imbere y'ibindi byose. Yego. Aden, ndagushimire kuba mwaciye muri kino kiganiro. Yego, merci beaucoup, namwe mwakoze. Merci beaucoup. Patience, mwakoze kubaca. Ego, nawe mwakoze, kandi n'ikindi gihe turiteguye, muri mwadutumira tuzobanguka. Murakoze. Yego. Yego cyane. Reka dusezere umugwi God's Intimate, dusigamo indirimbo yabo, ndagaruka ndangiza ikiganiro.